Қауымығыды хөрмәтле тамашасылары Башқортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшыруы үдешен башлай. Барлык иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Гүзәл Батыраева сәламләйем. Кыштың сағу мәлендә ихтәлекле ғүмер байрамдарын билдәләгән тамашасыларыбызға котлау сәламдәре менән йыр бүләктәр тапшырырга ашыгабыз. Қауымығыды ихлас күңелдән тапшыруы редакцияға һеҙгә Өфө ҡалаһынан Рима, Флорид, Рәжәп һәм Тәнзилә исемле тамашасыларығыҙ хат яза. Біз қадірлі кешебез езнәбізді Рафҡат Әхмәтулы Фәйзуллинды тәбрик итеп китергә теләйбез. Яҡын кешебез 1941 йылдың 20 ғинуарында Йәнсура районы Яңы Себенле ауылында ябай эшселәр ғаиләһендә донъяға килә. Атаһы Әхмәт тракторист булып 1942 йылда фронтҡа алына. Украинала Новой Буг ҡалаһында һәләк була һәм туғандар ҡәберлегендә ерләнә. Еҙнәбеҙҙе әсәһе Сарайнай бер үҙе тәрбиәләп үҫтерә. 10 классҡа тиклем белем ала. 9-10 кластарҙы күрше Күгәрсен районында уҡып, интернатта йәшәй. 45 саҡрым яяу атлап барған ваҡыттар ҙа булды тип хәтерләй ул. Рафҡат Әхмәт улына тормоштың әсе һурпаһын күп татырға тура килә. Аслы туплы ваҡыттар ҙа күп була. Шулай булыуға ҡарамаҫтан тырыш, ныҡышмал егет уҡыуға ынтыла. Бар яҡтан да үҫешкән, үҙенә ҡайҙа ғына эшләргә тура килмәй. Колхозда тиртүгә армиянан һуң уҡытыусы булып та эшләй. Ырымбурҙағы ауыл хужалығы институтын тамамлап, агроном һөнәренә эйә була. Бүлек идарасыһы Йәнсура районының колхоз рәйесе вазифаһында башҡара. Был ваҡытта уға ней бары 30 йәш. Колхоз рәйестәре араһында иң йәше була ул. Һәр ваҡыт яуаплы эштәрҙе уға ышанып тапшыралар. Гел алдынғылар рәтендә булды. Тормош илдәре Ғафури районына алып китә. Бында Родина совхозында директор вазифаһында 23 йыл эшләй. Емерле бөтөп барған совхозды тормош иптәше Ғалия Ғали ҡыҙы менән күтәрәләр. Балаларына лайыҡлы тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығардылар. Хәҙер йән-йәнсәрҙәрен ҡарашып, уларҙың уңыштарына һөйөнөп йәшәйҙәр. Әле һаман әүдем тормош алып бара яҡыныбыҙ. 83 йәшендә кейәүенең ауыл хужалығы ойошмаһында консультант булып эшләй. Иртә яҙҙан һуңғы көҙгә тиклем таңғы итенән тороп бар баҫыуҙарҙы ла ҡарап сыға. Йәиһә фермаға йылҡы, һыйыр малын ҡарарға ла бара. Әле һаман үҙе машина йөрөтә. Тәжрибәһе менән улдары, кейәүҙәре менән дә бүлешә. Хәрәкәттә бәрәкәт тип йәшәй еҙнәбеҙ Рафҡат Әхмәт улы. Киң күңелле, туған йәнле кешелә ул. Беҙҙең килгәнде һөйөнөп, асыҡ йөҙ менән ҡаршы ала. Ҡәҙерле кешебеҙ, һине матур ғүмер байрамы менән тәбрикләйбеҙ. Ҡырыҫтай ныҡлы һаулыҡ, бәхетле оҙон ғүмер, ҡыуаныс, шатлыҡтар, апайыбыҙ менән тигеҙ тормош итеүеңде теләйбеҙ. Йәшәү терәге һин беҙҙең өсөн. Мең рәхмәт биргән кәңәшеңә беҙҙең өсөн мәңге терәк һин. Йән рәхәте бирһен Хоҙай һиңә, тән сихәте бирһен ғүмергә, насип итһен оҙаҡ йылдар шулай, бергә-бергә татыу йәшәргә тип, изге теләктәр менән хаттарын тамамлай балдыҙығыҙ Рима, Тәнзилә, кейәүегеҙ Флорид, уларҙың балалары, тормош иптәшегеҙ Ғалия, улығыҙ Рөстәм, киленегеҙ Алина, йәнегеҙ Әмир, ҡыҙҙарығыҙ Зөлфиә, Гүзәлиә, кейәүегеҙ Ирек, Руслан һәм уларҙың балалары. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йән генә әле утта, әле уйға. Ир егеттең йәшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәрсен тыуған ергә. Илештәрен үт хистәре итә белеү, ят түгел олосон ирмен тигән иргә. Ир егеттең йәшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар.
hanamaydar Ekkurhetken işin hanmaydar Tağıllarda ular sınağalar Ağırlıktan şartlap hanmaydar Yübüye gittin yaşın hanamaydar Ekkurhetken işin hanmaydar Tağıllarda ular sınağalar Ağırlıktan şartlap hanmaydar Dağıllarda ular sınağalar Ağırlıktan şartlap hanmaydar Ağırlıktan şartlap hanmaydar Ağıydından yüzüp bara, sakına tüzüp bara Yeşlik menen aralarda, mengege ödüp bara Ağıydından gidip baram, yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp baram Ağıydından gidip baram, yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp baram Ağıydından qarıp baram, qara fotoğraflarında Yaşligim qalaşında, barqıla izlerinde Ağıydından gidip baram, yeşillikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp baram Ağıydından gidip baram, yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp Ağıydından ağıp baram, hayrandar alıp baram Bargan hayın yırağayan, yeşiligim menen aram Ağıydından gidip baram, yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp baram Ağıydından gidip baram, yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin, yumağağın ötüp Ақ изге көңіллі кішілергіне аппақ қарлы қышта дүнияға келелер. Қыштың ынйығардары табиғатты өдінің сафлығы менен әнесік балқытха, бәддің қадірлі бәдді өдінің көңіл елығы менен тирей үнді матурлай, балаларына, достарына, туғандарына елылы біліше. Бына шундай ұлы үйрәклі бәддің қадірлі әсәйбет, өләсәйбет, қарт әсәйбет, Таулықаева Зүбәйдә Шәрифиян қызы өдінің 70 яшілік көрген юбилейін білділей.
Ул кар буранлы халкын кыш мезгиленең иң матур мәлендә 1954 елның 1 февралендә Кайбулла районының хозур табигаты Янтеш авылында Хафиза һәм Шәрифиян Нарбутиндар гаиләһендә икенче бала булып дөньяга килә. Авылда мәктәпте тәмамлагач Стәрлетамак дәүләт педагогия институтында тырышып белем ала, үзенең бала сак хыялын тормышка ашырып, укытучы һөнәренә ия була. Кулына диплом алгач юнәлтмә буенча Хайбулла районы Быдаулык авылында урыс теле укытучысы булып хезмәт юлын башлай. Шунда ул үзенең тормыш иптәшен, безнең атайыбыз Гарифиян Рамадан улы Таулыкаев тосратып, сәстәрен сәскә бәйләйләр. Матуры дөнья гырып, гаилә тормышын башлайлар. Мөхәббәт имештәре улдары Илшат, кызлары Гөлшатка гомер бүләк итәләр. Ләкин кызганыска каршы 21 ел элек безнең атайыбыз вафат булып калды. Әсәйбез тормыш авырлыкларына бирешмәне, безне укытып, югары белем биреп, олы тормыш юлына бастырды. Шуның өчен уга мең рәхмәтлебез, уның алдында баш иябез. Әсәйбез улы йөрәкле, мәрхәмәтле, һәр сак ярдәмсел һәм ихлас күңелле булганы өчен бөтә тугандары, авыл халкы уны ихтирам итә. Якындарына, балаларына һәр сак акыллы кәңәшләрен, фатихаһын бирә. Йөрәк йылыһын йәлләмәй. Яньян сәзләренә назлы, хәстәрлекле өләсәй картәсәй. Ходай сабырлык бирһен әсәй. Артабанда тормыш авырлыкларына бирешмәй. Һәр аткан таңга, яуган кардарга, аккан һаударга хакланып, үткәндәргә үкенмәй йортыбызның коты булып бәхетле гомер исергә язһын. Бүгенгеләй алсак йөзле, туган йәнле, кешелекле, киң күңелле булып, якындарыңның шатлык куанычларына төрнеп, балаларыңның изгелеген күреп яшәргә насыйп итһен. Күз нурдарын түктең, күңел биреп, төн йокламай карап үттердең. Хәзер һинең газиз балаларың шатлык куанычлар килтерһен. Сал сәстәрең арасында бер агарткан сәс тә бар. Һинһез әсәй тормыш ямәт, һинһез әсәй дөнья тар. Одан гомер һаулык бирһен Ходай, баш иябез һинең алдында. Изгелегең өчен мең рәхмәт. Кояш кына көлһен гомер таңында. Һине яратып, хөрмәт итеп, изге теләктәр менән улың Илшат, кызың Гөлшат, кияүең Юлай, янсәрдәрең Азалия, Гүзәлия, яндәрем Вилдан, Арслан, Таһир, Амирлан. Bayram günün bugün, imma bure öden, yürüge tübülünün
Сиратта хат юлдары ошо көндәрдә матур гомер байрамын каршы алган Галия Фәһим кызы Мөхәммәдиевга юллана. Һаумыһыгыз, хөрмәтле редакция хезмәткәрләре. Башкортстан 24 каналы аша кадерле кешебез апайыбызны матур юбилей 70 яшы менән котлап китергә теләйбез дип башланып китә хат юлдары. Йөклебез 1954 елның 31 гыйнварында Бүздәк районының Кыска Кулбаш авылындагы ишле гаиләләрнең берендә өлкән бала булып дөньяга аваз ала. Бәләкәйдән тәртипле етез булып үсә ул. Мәктәптә лә яхшы укый. 1971 елда урта мәктәпте тамамлагач, үз гөнен үзе күрү нияте менән Өфөгә барып шырпы эшләү фабрикаһына хезмәт юлын башлай. 1976 елда Силәбе өлкәһендә оператор һөнәрендә үзләштерә. Берничә елдан Бәләбәй калаһында эшкә урынлашып, ошо ук райондың Мәтәүбаш авылы егете менән тормыш корып ибәрәләр. Мөхәббәт имештәре 2 балалары Гөлнара, Рузилга гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әлеге вакытта яньянсәрләре Эльвина менән Эмилдең уңыштарына куанып яшәй улар. Апайыбыз Бәләбәй почтаһында озак елдар эшләп хаклы ялга сыкты. Фидакар хезмәте бихисап почет грамотлары менән дә билдәләнде. Апайыбыз Галия Фәһим кызы алсак, асык йөзле, йомарт, ярдәмсыл, киң күңелле кеше. Кулыннан килмәгән эше юк. Яй буена яшелсә емеш үстерә. Унан якындарына, балаларына етерлек мул уңыш сыгара дип хаттарын дәвам итә тугандарыгыз. Һөйклебез, һине ысын күңелдән тормыш байрамың менән котлайбыз. Апай, һиңә ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, сикһез шатлыктар гына теләйбез. Киләсәктә лә киң күңелле, асык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ям өстәп авырмай, кайгы хәсрәт күрмәй гомер итүеңне генә теләйбез. Балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп яшәргә язһын. Бүген һинең тууган көнең, апай. Ходай бүләк иткән байрамың. Изге теләктәрем менән бергә кабул итсе сәскә бәйләмен. Ниндәй генә теләктәр теләһәк тә аз булырдай төсле тоела. Шатлык, бәхет, күтәренке күңел юлдаш булһын гомерең буена. Елдар һанап күңелеңде төшермә. Гомер юлың бик матур яшәлгән. Биттәреңдә йыйырсыктар юк, бер дә кәм түгелһең яшьтәрдән. Матур үтһен калган көндәрең, балаларың хөрмәт итһендәр. Тик шатлыклы хәбәрдар менән һәр көн һайын һөендерһендәр. Озын гомер, күңел тыныслыгы, ысын күңелдән теләп калабыз. Озак яшә, безне һөендереп. Әсәйебез урынына калган апайыбыз дип матур һүзләр, изге теләктәр менән хаттарын тамамлай барлык тугандарыгыз исеменнән һеңлегез Нурия, кияүгез Сәгыйд. Һездән өчен улар матур йырда һайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Туган көн менән теләем теләк. Озын гомер апай һиңә язган. Изгелекләрең бәхет булып һиңә кире кайтсын. Апай, һине гомер байрамың менән ихлас күңелдән кайнар котлай. Йөрәк түрендә хакланган рәхмәт һүзләре, изге теләктәрде Резидә Әминева башкарган йыр еткерһен.
Hürmetli редакция, безнең атайыбыз, карт атайыбыз тормыш иптәшем Дамир Галимян улы Рәҗәпов ошо көндәрдә 65 яшен билгеләй. Кадерле кешебезне тууган көне менән тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне генә юллагыбыз килә дип башланып китә был елы истәлекле хат юлдары. Дамир Галимян улы Авыргазы районы Султанмурат авылында 1959 елның 13 февралендә дөньяга ауызган. 12 бала атаһы Бөек Ватан һугышында катнашып, күп ярәхәттәр дә алып кайткан Галимян Вәлиәхмәт улы һәм әсәһе Фәрзәнә Гарифуллагызның 11нче сабые булып дөньяга авызган. Ишле, тәртипле һәм талапсан гаиләлә үсә ул. Султанмурат урта мәктәбен уңышлы тамамлап, Өфе дәүләт медицина университетына укырга инә. 1952 елда санитар гигиена факультетында һөнәр үзләштереп, үзенең тууган районына эшкә юллана. 1953 елда тормыш иптәше Рәзилә Барыйгызы менән осрашып, гаилә корып ибәрәләр. Мөхәббәт имештәре ике улдары Артур һәм Элмарга гомер бүләк итәләр. Оларга лаеклы тәрбия, югары белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Бүгенге көндә улар үзләре гаиләле балалар үстерәләр. Тормыш юлында ниндәй генә һынаулар осраһа ла, якыныбыз һынманы, һыгылманы. Ысын ир-егет булып кала белде. Дөньяла үзгәртеп кору башланган күптәр эшһез интеккән мәлдәлә, юнселе тормыш иптәшем үз юлын тапты, эшкуар юлына басты дип хатын дәвам итә тормыш иптәшегез Рәзилә Барыйгызы. Безнең гаилә горып матур гомер итүебезгә 40 ел үткән. Был аралыгында нимә генә булманы, шатлыктарын да, кайгыларын да уртаклашып, барыһын да бергә кисереп, бер-беребезгә терәк таяныс булып дөнья үттек. Әле лә шулай, бер-беребезне кадерләп, хөрмәт итеп тормыш итәбез. Улдарыбызны ла үзебезнең өлгелә тәрбияләмәк. Кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз Дамир Галимян улы дип өндәшә һезгә якындарыгыз. Сине тууган көнең менән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллайбыз. Көчле рухлы, ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрен киң, туар таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Балаларыңдың, иян-янсәрдәреңдең шатлыгын, игелеген күреп, озын-озак яшәргә ясын. Озын булһын һинең гомерең, тыныс булһын һәр сак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул акһын, зур шатлыктар менән таңатһын. Кадерле тормыш иптәшем, атайыбыз, карт атайыбыз юбилейң котлы булһын. Киләсәктә лә тууган көндәреңдә бик күп тапкырдар. Һаулык, сәламәтлектә, шатлыктар менән каршыларга насыйп булһын дип, ел истәлекле хаттарын тамамлап, изге теләктәрен тормыш иптәшегез Рәзилә, улдарыгыз Артур, Элмар, килендәрегез Диана, Алина, ян-янсәрдәрегез Әмин, Әминә, Марк, Микелла юллай. Улым куйдым билләреңә, сарылдым иннәремә, сарылмадым иннәремә, сарылдым йөрәгемә. Йөрәгемдә тынысызлай, алсаң ал инде дидем, гомерлеккә күңелемдә алсаң ал инде дидем, гомерлеккә күңелемдә алсаң ал инде дидем. Сылаулы еллар кичене алыштык, адашмадык. Адашмас өчен юлларда сөюдә алдашмадык. Аңлашу тулы күзләргә күренеп бары яллык. Язмыш биргән бар гомерне акладык, аклы ялда. Язмыш биргән бар гомерне акладык, аклы ялда. Сүз калдырмады карага, гайбәтләр күрмәсенгә. Синең йөрәк Минем йөрәк авырту күрмәсенгә. Авыртырмадым йөрәкне, авырлыклар булса да, сагынышып уянмыйбыз гомердә.
Янсура районы Мәзит авылында яшәүсе кадерле кешебез, әсәебез, өләсәебез, кайнабыз Светлана Гыйлметдин кызы Искәньярованың 60 яшьлек күркәм гомер байрамы. Сөеклебезне туган көне менән тәбрик итәргә теләйбез дип башланып китә сираттагы хат юлдары. Янсура районы Мәзит авылында Гөлзифа һәм Гыйлметдин Юлановтар гаиләһендә 6-нчы төпсек бала булып дөньяга килә. Мәктәпте тамамлагач Күмертау училищесында ашнаксы һөнәрен ала. Өмбәт авылы егете Исхакты осратып, кавышып матур гаилә гырып ибәрәләр. Мөхәббәт имештәре үз балага гомер бүләк итәләр. Өлкән улдары Даниил Өфе районы Дорогин авылында гаиләһе менән дөнья көтә. Үз эшен асып, куанып көн итә. Икенче улдары Айтуган Нефтеюганск калаһында гаиләһе менән төпләнгән зур оешмаларның берендә иретеп ябештирүсе булып эшләп йөри. Кескәйдәре Гүзәл Башкорт дәүләт университетының Башкорт филология факультетында Кытай телен тәрән өйрәнә. Әле инде 3-нче курс студенты. Кызганыска күрә был бәхетле минуттарда атайыбыз гына күрә алмай, бик иртә гүр ияһе булды. Әсәйбез менән бер-беренә терәк-таяныс булып тату гына гомер иттеләр. Урыны яннәттә булһын кадерлебезнең. Әсәйбез был кайгыны күтәрерлек көз тапты. Без балалары дип яшәвен дәвам итте. Февраль айының ыжгыр буранлы вакытында тауга ла кадерлебезнең күңеле кардай ак, йомшак холклы, олы йөрәкле, мәрхәмәтле. Әсәй һиңә ниндәй генә теләктәр теләһәк тә Ходай һиңә ныклы һаулык, озын гомер, бәхетле тормыш, күңел тыныслыгы бирһен. Балаларыңдың изгелеген, ян-янсәрләреңдең шатлыгын күреп, безнең янда озын-озак яшә Алла бирһә. Рәхмәт әсәй барһы өсендә, без һинең алдында баш иябез. Икһез-сикһез яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әсәй, һин бәхетле кеше. Үҙеңде күрергә дип ашкынып кайткан балаларың, һөйөкле ейәндәрең бар дип эндәшә һеҙгә ғәзиз балаларығыҙ. Ҡәҙерлебеҙ, киләсәк йылдарың тағы ла етешерәк һәм емешлерәк булыр дип ышанабыҙ. Матур, тыныс ғүмер насип булһын. Беҙ һиңә сикһеҙ рәхмәтле. Ауырыуҙар һине урап үтһен, күңел күгең яҡты, ҡояшлы булһын. Ҡәҙерлебеҙ, күпме булһа ерҙә изге теләк. Беҙ теләйбеҙ һиңә барында. Ап-паҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуар таңдар алып килһен һиңә, сәләмәтлек, бары шатлыҡтар дип матур шиғыр юлдары аша ҡотлау хатын тамамлай. Барлыҡ яҡындарығыҙ исемнән улдарығыҙ Даниил, Айтуған, ҡыҙығыҙ Гүзәл, килендәрегеҙ Гөлназ, Илнара, йән-янсәрҙәрегеҙ Диана, Денис, Дамир. Китәңдә меней дине әсәй, күргәндәй ҙә әле булманың. Ут алырға ҡайтҡан кеүек кенә, ҡайтаһың бит гелән уланым. Йөрәгемдә дөрләтергә, ялҡын өҫтәрсен ҡаныма. Ут алырға, бары ут алырға, ҡайтам әсәй һинең яныңа. Алырға, әйе, ут алырға, ут алырға ҡайтам мин гелә. Әсәй һиндә уны белдең меней, беләм икән диһәм мин генә. Йөрәгемдә ялҡын өҫтәрсен ҡаныма.
yakka qaytan Qaytan gözlerimde asırga Olu yolga sığır hukmağı dilep Bulgan vaklık bardan kasırga Yüreğimden utandırlatirge Yalgın istersin kanıma Utalırga barı utalırga Koydam eseyinin yanına Yüreğimden utandırlatirge Yalgın istersin kanıma Utalırga barı utalırga Koydam eseyinin yanına Utalırga barı utalırga Koydam eseyinin yanına Utalırga koydam yanına Ezleme gidi temeli seyder bir kayda yok min bilem Yine temli sey esey seyi yahalığanı hütmünen Ezleme gidi temeli seyder bir kayda yok min bilem Yine temli sey esey seyi yahalığanı hütmünen Ezleme gidi temli seyder bir kayda yok min bilem İn temli seyyaha birgen esey
سيد قول منام إن تملي سيها برغان سيد قول منام Atuina tam tihan kau yalan
Иттерген, ожмақ көрген, яқты болған ертелерін еген сәрін. Улатайым, тиректерим, Химет себе yüreklerim. Бірге, атын таңдар, бірге, өткен күндер. Олаттайлы, болып талғын, бұл дүнияла бар егендер. Улатайым, кенестерим, Юдут бulup асы тұрар юлдарымды. Бәләкәсім нурыңнан яктыртаһың йылдарымды. Бірге, атын таңдар, бірге, өткен күндер. Олаттайлы болып талғын, бұл дүнияла бар егендер. Бірге, атын таңдар, бірге, өткен күндер. Олаттайлы болып талғын, бұл дүнияла бар егендер. Бірге, атын таңдар, бірге, өткен күндер. Олаттайлы болып талғын, бұл дүнияла бар егендер. Яңгыр янды юатырга теләп, тәдереме бидә төшергән. Бұл кыштарым һиннән мең кат йылы, бурандарында ла өшемәм. Ах, инде туган күңелемне, юталга икән был буран. Дөньяларын агартырлай булып, ак буранда басып торам. Ах, инеңдә туңган күңелеңде, йылыталга икән был буран. Дөньяларын агартырлай булып, ак буранда басып торам. Күктәр менән йөрдер тоташкан сак, күктәр менән йөрдер тоташак. Син бөгендә мине ишетмәһәң, һөюемдә буран йотасак. Ах, инде туган күңелемне, юталга икән был буран. Дөньяларын агартырлай булып, ак
буранда басып торам. Яңгыды калгас хинде үшүнүрүн көңүлдөрүң мени аңлар. Мине мен кат йылы тойылыр буран, тәзірәңе бизәк төшерер. Ах, инде туган көңүлөңдө йылыталга икән был буран. Дөньяларын агартырлай булып, ак буранда басып торам. Ах, инде туган көңүлөңдө йылыталга икән был буран. Дөньяларын агартырлай булып, ак буранда басып торам. Дөньяларын агартырлай булып, ак буранда басып торам. Ак буранда басып торам. Яшәүдәрдең белән рәхәтен, саф хисләрен һаклай белгәндәргә Ходай услап бирә бәхетен. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Аклайып усақты күнмәһен, беҙҙең ғаиләне насар көҙҙәр берек бүлмәһен. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була гомергә. Картлык көндә якын ине бергә, етәкләшеп бергә йөрергә. Етәкләшеп бергә йөрергә. Беҙҙең йөрәктәрҙе ҡушҡан хистәр сәскә аҫын ине йыл һайын. Тигеҙ ҡатлыҡ ҡына, тигеҙ ғүмер бирһен ине беҙгә Хоҙайым. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була ғүмергә. Ҡартлык көндә яҡын ине беҙгә, етәкләшеп бергә йөрөргә. Мөхәббәтле кеше бәхетле ул, аяныслы була ғүмергә. Ҡартлык
Хөрмәтле достар, һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән музыкаль программабыҙҙы тамам. Иҫтәлекле ғүмер байрамдарығыҙҙа кәйеф күтәренкелеге, күңелле кисәләр, бәхетле осрашыуҙар теләп хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.